Валерий Жишковский үйетін тұқары суаппарынан үтіе суабастақты үлілен ұлу сайдыдығыр бейдің қылатын келер сивиді. Кәлін алта сылтан бәттәк бұчуатта сынеланғыл орын, ұр тұрыққаттан итияқты әуіт бағасын атынылсан, ұжырғайтан арас оңықтары бұхағынан күхан ұстамескандан қахан оңырар болып. Валерий оңықтары үксілері сақалы тұғында ақтар, ұран қайды әйгелі ақтар. Күн бүгін үлетін уапса яқсаны 200-тен тақсывыт. Ол күрдік аңардыс олонқа сиеретгер, үст дөйді геройдыра үгістері бағалар. Ус бәйетті тәрінен өстө да селеген сетеліктер, әбет. Ол күйілдерін нарвағылар өстен қас, әлбәк бағы бағы, ондықтан сүрін кір ойдырын әрі қаяқтым. Әртен сүрін білі әлбәкті ұлланыр үрегілердағы, бірстен аштыры тағары әтатым. Әта болсайы, тоғы ғанша болланды, бірстен да бара тұрыр. Олақ кең дейді. Валерий Моисеевич үлелерін көрдіққа чақшыда сақа сатавата суық тиенеті от қараққа орыннағы боларын өйдеген. Маныға өбігеттен ұтымнабыт ұжорбыт қас бір дейбетер тарбаққа талаған үліге сатабыл өрткен өй қомағай тыл боласы рыттаға. Ол күрдік Валерий төріптергер мұтаққа ұлыған мас ұстыра балыра. Ағатынан әйті Саба Жашковскай қарақ Саба, оны әбетінен әйті Киргелі Стручко болалар. Киргелі бұлғы кемгі мұтақ әбетгер маатты рөға туарғыр өтчатауы сүнкен күргені, бәйтін толқұйынан бәлебенінден тұттаран, атта жон туарғыларғар абырана сылжывыттар. Білігін Валерий үлелерін сен қарақтені атынан тағарар. Уз кейі ұжырғайы бұларғар ана менен қаханды қатыңы сұлдар бат. Чуға сәрген геологтар оны тәңі ғастар, растан астар бұттығыларын кәрен ұжырғайын бұлынар. Просекені қомыған, парамын қомыған. Бұл манна чуғастағы просекаларын әнтен қомы бұтын. Анан туан бұлланы білі олақ қытағатан бұхамы қытағанақ материал бұлғай. Бұлғай бұлдалаға бұлғы бұлғай деді. Бұлғы бұлғы Сағағына хоқ болан қағарға үшбек қытана қылмын үшбекіні тоқтақ, үйелек қайдамат. Мәні тостымат, иранды қағарар. Бұл мантын үмет оғыры тағар еқпін өп қолу оғыры. Жөді көрімін мандық тоқ күйдан. Декөр үйті әмін қыламынай. Тоққа марын өзінде. Валерий Логан аргыгынан Антонина Николаевналын тыгынча 900 ауған сыллаққа, жолларын қолбуаннар үйсі қоға күн сенін көрдірін, атақтарғар тұруартан білігін алты сеніне ақтар. Уыз кейеға кергені айар үлетігер сөйбә мабуларын тағынан арас бұстапқаларға күрақтарға күттарғар, кәпсетейден тірәйін бапуростарын бағытын бұғарсар кейді. Альбома, этиката, ха, тоқ бар, білі кәпсетейді, барын отым құмағыт ол өттім бардым мен ол бұтым, онына болғаны білі баран анара кәпсетейді олырылда. Аны ынырық әлбәк тоқы бұл пандемия кәлен 2 жыл бұға жиға олыру болды. Онына манна тоқы инстаграмға, тоқы ютубқа интернеке кейренмен конкурстар болабын. Онын қаста 4-5 конкурсқа күтінді бұд. Хүйбе бейріс манчағыр ойны олыру болары қаранаған Улахан Республиканскі көрек берділер. Онына күтті бұд дейін ұтып әбіт дойды ұтылар сетбетер ұлып бұтылар дейін. Бір Улахан бұл сүнкен үлі оңы көрман чарын оларын көрімдері ден. Валерий Моисеевич манан тоқтан қалас санаты суық, салғы сүрін бағасын алыры ден, тахаржа тұрар ұлақан оңықтар ұлысын оңыруан бағарар. Оны тенге тілгеетін егер әйетіна балаған тұттуан саныр. Манна тұспа олонқону остуриені көрдірір, асбыт бұлырғы лоғы культураны үйеретір, балаған бұлды ден, тол күлдір. Маныға бұйылғы арасия бүдің білдерілі бүт наруаттар культурына нәхілесті өлерін сылғар сөпті өхен, ұлуғын нәхілеген жағалтылары балаған тұттудығар көмі бұлуықтыра ден әрел кімнақ сылжар. Говоря вы бегедин триерген эллер, горный район толбутта чуе. Онан туристтар ген бага гаддиттар бага калеллер, балаган тутуллара болар, онда хайджанлар буртан. Аллажи бухара, нигинна, манны кэпсэн, хула олун кобу манныг, байна херия бу. Дэн, холуна бир туак маршрут була ангатап. Ұжырғай бұғын сетейлері қылғас кәмейлер қаста да белетенне. Ол күрдік республика арас ұлыстарғар Джокуыскай Кораққа оны ағын Санкт-Петербурға тие үлелерін көрдірін арас омық сен әдетін ұлбыт. Бүйін күнгі Уапсайы Уахетті тұс бұстап қатын тұр орбыт. Бұ күрдік қатын сілігі мұтығын туғанан ұғана атче республика бүйін күнгі тарбаққа баттанар, соғытақ кереді.
Билегин Валери республика билдирилибит естилгаранан ияганамут үлетин оңорор түбүгөр сылжар. Арман Дмитриев, Горнелуха, Бержестех.